Fuscht im Sack mache. Nützt nüt. Ausrüefe. Nützt nüt. Sich angewidert von der Politik abwende, weil sie in Bern oben sowieso machen, was sie wollen. Nützt nüt. Es nützt nur etwas. Ihr müsst SVP wählen. Und ich sage es gern, es braucht mehr SVP in Bern. Drum, alle an d'Urne. Es zählt jede Stimme.